Umugani w'umufarisayo n'umutoza kori. Ujya mufarisayo yagiye mu rusengero, Bibiliya iravuga ngo arahagarara asengera mu mutima. Burya iyo turiko turasenga aba ariko aratubona Yesu, aba ariko arabona ibyo turiko turasenga, ko dusengana ubwibone nuko tudasengana ubwibone. Wa mufarisayo ngo arahagarara asengera mu mutima, aravuga ngo ndagushima Mwami kuko ntameze nka ba bandi b'abanyazi, ko ntameze nka ba bandi b'abagabitanyi, ko ntameze nka ba bandi b'abasambanyi, ko ntameze nk'ujya mutoza kori. Jewe urabizi nisonzesha kabiri mu ndwi. Urumva bisonzesha kubw'ubwibone, si ibyo gusa Mwami, erega jewe urabizi ntanga n'ikigira 10 cy'ibyo ndonka byose. Yesu aramuraba. Ariko ngo uyu mutoza kori aragenda yitunira mu gakwe, ngo ntiyashobora no kunamuka ngo arangamize mu ijoro. Aravuga ngo ngirira ikigongwe ndi umunyabyaha, ngirira ikigongwe ndi umunyantegenke, ngo yishishitira, mu yandi majambo yicuza muri we. Dukwiye kwicuza, dukwiye kuba mu bihe byo kwicuza intege nke zacu. Umuntu akaja imbere y'Imana yishishitira, apana kugenda wemye Imana ndagushima, urabona Mana narakumenye, warakoze kumpa agakiza. Abariko araturaba mu mitima, nitukaba abafarisayo mu mitima. Ugiye imbere y'Imana ca bugufi, utacumuye utasambanye, ushobora kuba wiyumviriye uwundi nabi. Amajambo tuvuga ntihaburamwo gucumura. Tugiye imbere y'Imana twishishitire, duce bugufi nk'uyu mutoza kori. Uyu mutoza kori yasubiye muhira atsindanishirijwe, ariko uyu mufarisayo yaratsinzwe n'urubanza. Imana idufashe cyane tuba abantu bafise imitima imenetse muri bino bihe, kugira ngo vinonsha ibone aho ikwigwa. Haleluya. Arababwira yuko impuzu nshasha utoza kuyomeka ku mpuzu nshaje y'umushire, kandi nibyo ukiri kurashona, erega aho urushinge ruciye hagenda haratabuka. Naco wowe uri kurakora, imwe ishaje itabukana na ka karemo uri kurashirako k'impuzu nshasha. Arongera arababwira ngo erega umutobe mushasha ntushobora kuwutara mu mikuza ishaje. Yariko arababwira imigani ifobetse, ariko yarafise ico ariko arababwira. Ntushobora kuyitara mu mikuza ishaje, vyose vyoturikana, ariko vino nshasha uyitara mu mikuza mishasha, kugira ngo nivyabira canke bigatutumba, iyo vino ironke aho itutumbira. Haleluya. Na wa mukuza uguma ari muzima, na vino yagukigwe imererwe neza. Haleluya.